Hoy, bibi. Taminaw ba? Hindi, kinag-vlog si Papang. Papang, oh, nasa Alisa, Papang. aminaw. Ang kanang bataa ba? Ngano sige man nagbagulbol. Ano sakay na ka brom day. Bibi, ahata mo adto. Dapit. Ama brom lang. Sige pandaro na ko oh, anak. Sige dali. Dayon. Sige pandaro na ko ha. Hello. Under, man. Andar. Hello. Andar na brom. Ada. Palongon na lang na ko ay. Palongon. Na. Wala na brom. Naog ka. Naog na lang ka. Naog, mama, be. Naog na lang ka. Ko. Ha? Sige, adi. Mama. Adi. Dilo. Sige. Andar. Sige. 1, 2, 3. Hala ni andar. Na. Lipaya gini ay. Ha? Kinsa lagi? Ali. Nalayo. Aman si ate. Ay kasingot. Igang kayo. Bago pa mo mata? Luy, daig na naman gud mi. Wala natulog. Ay, wala daw ka natulog, oy. Bibi, wala man daw ka natulog. Wala man daw ka natulog. Agi. Kimbayot man. Kisa Papang Bi, kis. Papa, Kis si Papang Bi. Tama na eh. kiss ba yan? Height. Kahit kayo. Si Mamang, kay mahadlok og kamera si Mamang. Hala, punta. Buka kay ko. Yan, sakyan man ko ani. Saan niya? Sige na kami, bye-bye. Bye vlog. Bye-bye na vlog. Bye-bye vlog. Bye. Bye. Bibi. 1, 2, 3. Bye-bye. Bye.